مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدم محمد باسط المعروف جامعهم محمد صاحب الإحسان والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكريم محمد ثابت الميثاق حافظه محمد طيب الأخلاق والشيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد رويت بالنور زينته محمد لم يزل نورا من القدم محمد حكيم بالعدل ذو شرف محمد معدل الإنعام والحكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد طريق للضيف مكرمه محمد جاره والله لا يضام محمد طابت الدنيا ببعثته محمد جاء بالآيات والحكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد نوره الهادي من الظلام محمد قائم لله ترحم محمد خاتم للرسل كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم الصالحون إلى روح الشيخ مسلم إلى روح الشيخ إلى السكندري وإلى روح الشيخ مسلم وإلى روح الغزالي وإلى روح وإلى روح الإمام محمد سعيد بن محمد الباطي وإلى روح المرسي وإلى روح الشيخ الحسن الشاذلي وإلى روح رسول الله أجمعين وإلهام الملائكة المقربين وبزقنا المجال من حضرة النبي عليه الكرام. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ودام النفع بعلم في الدارين آمين. رضي الله عني وعنكم. وقال رضي الله عنه الحكمة الثانية إرادتك التجريد مع إقامة الله إياك في الأسباب من الشهوة الخفية وإرادتك الأسباب مع إقامة الله إياك في التجريد انحطاط عن الهمة العلية. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Alhamdulillah, malam ini memulai hikmah yang kedua dari pepatah mutiara Ibn Athaillah As-Sakandari yang berbunyi, ketika kamu menginginkan bisi kehendak, apalagi mau usahakan, hendak batajrid artinya
kada hendak bagawi, kada hendak bacari, kada hendak berusaha, padahal Allah sedang meletakkan, memposisikan dirimu di makam takasub, makam asbab, artinya makam bacari. Artinya Tuhan maandak pian di tempat sebab musabab bacari mestinya. Karena kita jelaskan kayak apa tanda-tanda bahwa Tuhan maandak kita di posisi makam nang mestinya bacari. Tapi andai kata kita hendak meninggalkan kewajiban bacari, berusaha, hendak fokus ibadah atau fokus menuntut ilmu aja umpama, maka itu termasuk Jarsidin ada syahwat yang tersembunyi. Artinya seakan parasa kita bahwa kita ini ibadah, ini menggawi perintah Tuhan kelihatannya, padahal di bawah alam sadar kita itu sebetulnya koler, kada hendak bertanggung jawab. Jadi itu nang dimaksud syahwat tersembunyi, artinya syahwat hawa nafsu yang dikeduki atau diselubungi, ditutupi dengan parasa diri bahwa sorong ini bujur, padahal hawa nafsu nang menggiring. Nah, itu bahayanya ketika man lam yakun lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuh. Kadada bisi pembimbing, kadada bisi ilmu nang memberi petunjuk, memberi mencahayakan jalan nang bujur nang mana, jadi rentan tertipu. Parasainya bagus padahal kada. Nah, itu pertama, itu dianggap hakikatnya adalah syahwat, hati-hati tertipu. Sebaliknya Tuhan maandak kita ditajrid, Tuhan meletakkan kita di posisi tajrid. Tajrid itu jangan bercari, fokus beribadah. Fokus maksudnya beribadah, fokus mengaji, ya kah? Tapi nafsu berkehendak, hati berkehendak, berusaha aja bercari. Nah, ini banyak penuntut ilmu tergelincir di jalan ini. Inya masih belum tuntung mengaji, kayak apa kena bahari, kayak apa kena isuk, kayak apa kena masa depan, kayak apa kena mengalihi kuitan. Maka bisikan itu ada, kena kayak apa, kasihan kuitan mencari akan terus sedang ya sudah apa, padahal guru belum mengizinkan, guru belum mendahkan ikam sudah boleh. Nah itu padahal guru itu salah satu pembimbing ilmu. Kita kadada ilmu nang luas nang cukup, guru pulang kita langgar, ya kah? Nah ini kena kisah panjang. Pengarang kitab sendiri mengisahkan pengalaman inya, bahwa inya pernah diwaswasi orang, diwaswasi kakawanannya, ayo kita bercari, sudah sedang aja ilmu nang ada, kita bercari pulang kayak apa kena. Nah ya kah? Nah Tuhan meletakkan kita di posisi mestinya bertajrid, kada usah dulu bercari, mengaji aja, menuntut ilmu sebanyak-banyaknya, atau beribadah. Ibadah kan perlu ilmu. Jadi maksud ulun menyebut beribadah maksudnya menuntut ilmu dahulu, mengkhususkan waktu gasan menuntut ilmu, ya kah? Itu apa termasuk Tuhan meletakkan kita di posisi nang mestinya beribadah, menuntut ilmu, tapi kita hendak meninggalkan posisi itu, memilih untuk bercari, begawi. Itu Jarsidin lebih banget dari yang pertama, ya kah? Itu inhitatun anil himmatil aliyah. Itu pulang sama kayak berturun drastis dari himmah, tekad dan keinginan dan tujuan nang mulia banar. Tujuan nang mulia mestinya sorong fokus. Nah, ya kah? Jadi ini bab ini membahas dan membuka, meluruskan banyak pemahaman salah yang kita lihat di realita kehidupan. Ini mestinya
kada usah bercari bahimat benar bercari ini mestinya mengaji haja, ya kah? Atau ini mestinya berusaha malah inya meninggalkan tanggung jawab. Nah, jadi kita bahas dulu separuh-separuh. Abil Hasan Asy-Syadzili atau ulama-ulama sufi mengatakan maqamuka haitsu aqamak. Posisi kamu itu di mana Tuhan mengandak. Jadi kayak ini. Pertama kita harus tahu bahwa Allah Ta'ala mencipta alam semesta ini supaya kita berbulik ke belakang sedikit supaya kita paham asal muasalnya kenapa kita dilajari untuk jangan tertipu, ya kah? Jangan tertipu dengan hawa nafsu itu. Nah, Allah Ta'ala mencipta alam semesta ini untuk manusia. Kalau ajar kita untuk keperluan kenyamanan fasilitas manusia. Nah, di dunia kada sama kayak di akhirat. Di surga kena itu kita kada memerlukan orang lain. Napa nang kita hendak, napa sudah berataan dilayani. Melihat ayam atau hendak merasai ayam kampung atau ayam bakar, seketika ayam nang hidup jadi ayam bakar umpama tayakah. Tapi kalau di dunia sunnatullah maulah kita itu saling mahajatakan, saling memerlukan, ya kah? Dan saling menjadi ujian satu sama lain, dan sebaliknya Tuhan menjadikan kita ini satu sama lain sumber pahala. Wa kadzalika ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Ada ayat lain liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Tuhan mencipta hidup dan mati macam-macam. Artinya kayak ini aja intinya. Tuhan mencipta manusia itu menjadi makhluk sosial. Itu sunnatullah, ingatakan makhluk sosial. Artinya kadang mungkin di dunia ini si fulankah siapakah hidup di dunia tanpa kawan, yalah. Yang melahirkan aja perlu orang. Yang gasan ini ya kah? Nah itu dulu. Jadi kita wajib pertama tahu bahwa manusia itu dicipta Tuhan makhluk sosial. Nah, makhluk sosial artinya si A diulah Tuhan pelengkap bagi si B. Si A diulah Tuhan ujian bagi si B. Si B diulah Tuhan ujian bagi si A. Si A diulah Tuhan pulang sumber pahala bagi si B. Si B diulah Tuhan sumber pahala bagi si A. Orang sugih ujian bagi orang miskin. Hiri, tamak, serakah ya sama aja. Orang miskin ujian bagi orang sugih. Mun sorong mahina atau kada membayari zakat atau kada menolongi waktu inya memerlukan berdosa ganal. Laki tapi pulang tadi suami pulang orang sugih tadi sumber pahala bagi orang miskin. Namun orang miskin memilih untuk menahan diri dari tamak, serakah atau menipu atau mendustai atau ya kah? Dan orang miskin sumber pahala bagi orang sugih. Itu nyata aja sudah kada usah dijelaskan. Suami sumber pahala sekaligus ujian bagi bini. Bini sumber pahala sekaligus ujian bagi laki. Dan seterusnya, abah bagi anak, anak bagi abah. Karyawan bagi atasan, atasan bagi karyawan. Guru bagi murid, murid bagi guru. Jadi kita hakikatnya saling sesama kita ujian dan sesama kita itu sumber pahala. Yalah, guru umpama kayak inilah. Cocos bapender kada ada muridnya kada dapat pahala juga sorong. Ya. Nah, jadi artinya apa? Mau kita paham sudah bahwa sunnatullah, hukum alam semesta ini, kita itu makhluk mustahil berkembang biak, mustahil kehidupan ini berjalan, alam semesta ini berjalan normal seimbang, mustahil berjalan seimbang lamun berjalan sorongan ya kah? Nah, artinya ke ini pahamannya, berarti Allah Ta'ala mewajibkan beberapa ibadah, amal ibadah, yalah, selain sembahyang, puasa, bakhalwat, uzlah. Paham gak? Yalah, kan secara logika kayak itu.
Tuhan mengulahakan, ayakah Tuhan mengulahakan alam semesta ini, ayakah Tuhan mengulahakan alam semesta ini, sunnatullah itu saling mahajatakan kayak aja kada kawa. Berarti Tuhan yang maha pencipta, maha bijaksana. Berarti apa jar Tuhan? Si anak nih lalu mengisahkan, Nabi Muhammad mengisahkan ada ahli ibadah di dalam khalwat kada bisa keluar rumah berapa puluh tahun beribadah aja di kiau umanya minta tolong nang si pak ibadat Bani Israel tuh, oh, mamaku kah Tuhanku kah, mamaku kah Tuhanku kah, Tuhanku aja gin. Ada diheraninya kuitan sampai kuitan, intinya lanjut kisahnya katulahan nang pak ibadat tadi dipukuli orang lah, ya kah? Ya, dipukuli orang lah, napa lah, ya lah. Nah, jadi, nah, berarti amal saleh, kenapa disebut amal saleh? Jadi kayak ini, ibadah itu minggu lalu kan kita mencontohkan sedikit, kita ulangi lagi dengan contoh lain supaya lebih mudah paham. Sembahyang Isya 4 rakaat. Sekarang aku tambahi, aku double 8 rakaat. Itu namanya amal saleh lah. Amal tapi kada saleh. Saleh itu kan artinya layak. Ini lain layak, artinya kada sesuai fikih, ya kah? Kada sesuai fikih berarti kada sesuai hukum syariat, ya lah. Kada sesuai hukum syariat, ya kah? Ya kah? Kada sesuai hukum syariat berarti kada sah, ya kah? Nah, jadi di sini ke ini memadahkan ibadah pian itu dianggap ibadah bukan karena gawiannya, tapi karena Tuhan menyuruh. Sembahyang Isya 8 rakaat, 8 rakaat Fatihah, tasyahud, apa kayak biasa. Kenapa kada dianggap? Karena Tuhan kada menyuruh ke itu. Walaupun ibadah kita berzakat atau kita bersedekah 100 juta lawan maling, dan kita tahu bahwa maling ini inya umpama penjahat lah, kita berzakat lawan inya atau bersedekah lawan inya 100 juta, kita tahu duitnya dipakai gasan berjudi. Berzakat kada kita bersedekah, kada zahirnya bersedekah, tapi Tuhan kada menyuruh ke itu. Tuhan menangati kita, menolongi orang, kita tahu inya menggunakan untuk itu. Lain kita kada tahu berapa Pak, kita tahu inya bakal digunakan, yakin kita digunakannya. Nah, itu berpahala lah, kita kada berpahala. Zahirnya ibadah tapi Tuhan kada menyuruh ke itu. Nah, jadi ibadah itu dianggap ibadah karena sorong menggawi apa yang disuruh Tuhan. Nah, nang disuruh Tuhan tuh lain sembahyang, rukuk, sujud haja. Bukan puasa haja, bukan bakhalwat, batasbih, batahlil, kada. Ya kah? Termasuk kita bulik ke rumah, begawi seharian. Makanya dicontohkan di dalam kitab ini nang salah satu contoh nang salah di dalam realita kehidupan orang. Begawi seharian siang, ya kah? Begawi siang seharian. Bulik ke rumah, habis maghrib sembahyang, ke kamar baca Quran, bawirid. Bini anak ada di rumah, kada tahu muha lawan bini lawan anak. Bini anak minta kawani, minta hibur, minta penderi, kada tahu lawan anak. Bulik dari begawi, beribadah tak? Beribadah nilai lain nang udah HP atau nonton atau main game, kada sibuk main game ML apa mobil tahu nang bahari COC jadulnya pian jar tahu ge, aku tahu aja main kada bisa, ya kah? Ini beribadah, ini bulik ke rumah beribadah, itu dianggap Tuhan, dianggap di dalam agama salah dan dosa. Apalagi bulik ke rumah ya tadi main ML tadi, main COC,
Kada tahu-tahu lalu buah mengerangut menyuruh anak berjauh-jauh sana aja, lo mau ikam aja umpama. Ya kah? Beribadah aja salah. Nah, coba sembahyang, baca Quran, bawirid dianggap dosa. Kenapa? Karena Allah Ta'ala itu menciptakan alam semesta itu, bahwa manusia itu disuruh Allah Ta'ala menjadi khalifah di muka bumi. Khalifah di muka bumi itu macam-macam variasi. Kada corona aja Pang, ada variannya. Covid aja Pang, ibadah pun ada variannya. Maka jarsidin ke ini, Tuhan meletakkan pian di dalam lingkungan, di dalam makam sebab musabab. Pian bisi anak, ya kah? Pian bisi bini. Ini salah satu tanda-tanda ciri-ciri bahwa kita diandak Tuhan di posisi makam asbab. Apa artinya asbab? Takasub. Apa artinya takasub? Pian ada tanggung jawab lawan manusia. Hablun minan nas. Apa tanggung jawab lawan pian? Menjamin makan minum. Maksudnya menjamin makan minum mesti becangkol, becari kayu ke hutan. Artinya begawi. Mesti banyakkah? Mesti semua kebutuhan, keperluan, HP minta itu, ini, itu, berarti tukarakan lah. Nyalakan nih. Ya kah? Berat anak kada, napa aja anak kada, minimal kita menyiapkan nafkah nang wajib. Cukup makan minum sehari, isuk kah itu pulang makan minum sehari, atau gasan pian tabung kah gasan setahun minimal. Nabi Muhammad mencontohkan supaya jadi syariat bagi kita. Intinya ada kewajiban di luar selain daripada kewajiban bawirid, bazikir, betahlil, banasyid, baburdah, ya kah? Nah, itu namanya pian ada di makam takasub, makam sebab. Pian bisi warisan banyak, harta banyak, kerjaan masalah kada wajib. Pokoknya pian tuh disuruh bertanggung jawab kewajiban keperluan inya untuk hidup. Bahkan jar pian bertanggung jawab selain memberi nafkah, makan minum, pakaian, pian bertanggung jawab menyiapkan menyisihakan nafsiyah, jasmiyah, akliyah. Jisim inya makan minum nang kaya biasa, akliyah pikiran inya, nafsiyah mental inya. Jadi pian wajib menafkahi anak bini, masalah menafkahi kasih sayang, menafkahi waktu gasan anak bini. Jadi kada masalah duit aja, akliyah, jismiyah, nafsiyah. Pian wajib bertanggung jawab supaya akalnya itu tumbuh sehat, jernih. Jangan nang pina isinya itu ya katukarkan HP, nah sudah jangan mahaur siang malam kayak itu, betap berbulan-bulan kayak itu. Ya kah? Lepas tanggung jawab itu termasuk jarsidin syahwatul khafiyah, syahwat nang tersembunyi. Ya kah? Mental kayak itu juga bisa maulah aja. Waktu gasan memberi jatah makan minum jasmani dan makan minum ruhani, kasih sayang dan waktu perhatian, porsi kadada kurang tak ya. Jadi kadang makan minum aja pian jamin, wajib menyiapkan waktu kasih sayang, waktu. Makanya jar Rasulullah, man kana lahu sabiyun falyatasabalah. Siapa bisi anak halus, maka siapa nang bisikan anak maka inya harus mengananak. Artinya inya bisi anak harus turun
sedikit tinggalkan dulu wibawa di gawian di kantor, pangkat jabatan apa, tinggalkan itu di rumah, itu di kantor, itu di sekolahan, itu di pasar, itu di istana, istana gubernur kah, istana presiden kah, atau mahligai kah. Mau sudah balik ke rumah, umpat juga main Hot Wheel lawan anak, iya kah, paksa kena mbah nul untuk karakan nang bapak dingsiran disuruh umpat teh main, untung kada di foto orang gurunya umpat main Hot Wheel aja, iya kah. Nah ini kadang banyak orang tua itu diwaswasi. Barangnya siapa kan yang mau waswasi? Habis asar umpama nih lah, ulun umpama diwaswasi. Habis asar sampai maghrib. Kadang-kadang seminggu berapa kali kah? Kadang berturut-turut harinya ke pasar atau berjalan jauh. Barangnya kesan apakah? Mencocok kah? Pentol kah? Apakah? Pokoknya membawa anak tukarakan mainan, rusak kah mainannya kada apa-apa. Kita 10.000 20.000 itu ditukarakan mainan rusak kada masalah, rusak 10.000 5.000 itu baharaga benar bagi nang penjual mainan. Salah-salah orang nang berjualan nang di pinggiran jalan atau nang emperan itu inya bisi anak bini nang inya perlu inya nafkahi makan minum. Jadi biar pian tukarakan mainan, anak rusak mainannya, pian tukarakan pentol kada habis pentolnya, kada mubazir. Pertama, pian mahimungi hati anak. Kedua, pian menyemangati orang berdagang. Karena ulun yakin semua pian-piannya nang berdagang, bercari, pian nang bercari duit kelihatannya, pian itu ulun yakin bersifat zuhud dari dunia. Minimal zuhud dari nang haram. Jadi orang berdagang, orang bercari duit itu inya zuhud dari nang haram. Kenapa zuhud dari nang haram? Inya kawai bercari duit nang haram, tapi inya kada mau hakon bapaloh leher bauyuh bapanas bedingin demi mencari nang halal. Nah itu level nang pertama tah di dalam zuhud. Level nang kedua ya zuhud dari nang berlebihan halal, tapi nang berlebihan zuhud macam-macam ya kah. Nah, jadi mau kita melihat orang, kita beranggapan positif aja bahwa orang tuh inya lagi beribadah, memelihara, menjaga diri dari nang haram. Nah, karena jalan zaman wahidi jalan untuk menggawe nang haram banyak banar, ya banyak banar. Tapi orang wah ini hakun mencari nang halal walaupun uyuh, walaupun sedikit, kada instan. Nah, jadi kadang kita ini nang orang tua ini nang bisi anak koler banar bulik dari warung, dari pasar sungsung sayang dari jam 5 hanyar bulik umpama nilah, padahal ya kita menyisihkan waktu. Nah, duit yang kita keluarkan itu kada mubazir, karena itu berkaitan lawan masalah mental, kejiwaan anak, masalah kebahagiaan, keceriaan anak. Anak itu ya tadi, apalagi usia nang 5 tahun ke bawah, inya kada perlu pintar, yang penting bahagia. Kalau inya bahagia, mudah aja kena pintar. Jadi mun inya kada mau belajar, kada usah dipaksa. Kada harus ada target, harus tamat ini tuh anak tetangga. Nah ini ngalih ulang nih anak tetangga ini. Kalau menjadikan orang zaman wahini itu sakatuju menjadikan ukuran ke anak orang lain. Ekonomi selalu memasang standar tinggi-tinggi. Kenapa? Karena orang kayak itu. Nah ini makanya kita belajar khusus masalah kita ini harus menterapi diri dari penyakit ketujuh ikut-ikutan nenek. Nah, ya kah? Jadi waktu nang pian barii untuk anak bini itu kada mubazir. Kadang-kadang kita diwaswasi kayak itu, baik bawa baca kitab, baik bawa melajari orang nyata pahala, baik bawa sembahyang sunnah, baik bawa kada.
Rasulullah itu inya sembahyang, lagi sembahyang 5 waktu. Mengimami sahabat, ditunggangi kepala sidin, pinggang sidin oleh dua cucu sidin, Hasan Husain. Akhirnya sidin sambil sujud ditunggangi kepala sidin, ditindih, diam lawas benar. Sangkan sahabat Nabi meninggal, siupkah, matikah? Tuntung lawas badar sudah si Imam Hasan Husain ini, Sayyidina Hasan Husain ini berdiri berjauh, sudah hanyar Nabi berduduk tasyahud salam, lalu bertakun sahabat, buhan ikam keganangan kah? Apa istilahnya, mengganang kah? Kalau gelisah kah? Enggak, jar sahabat, kira kita pian apakah tadi cucuku Hasan Husain menindihi kepalaku dan aku kada hendak mengganggu inya. Ayo coba, aku kada hendak mengganggu. Ini sembahyang fardu 5 waktu wajib, lain sunnah. Kedua, imam kepada sahabat, ya kah? Dan ini hablun minallah nih, kewajiban urusannya lawan Tuhan. Ya ta Rasulullah itu masih mencari keringanan. Artinya walaupun sembahyang sidin terancam batal atau apa, tapi sidin hakun dilawasi sidin, ayakah? Apalagi nang di luar sembahyang kita, apalagi sembahyang sunnah, ibadah sunnah. Nah ini itu nang anak menang bini kada kisah lagi, kada usah lagi. Itu pian bisa aja sudah menganak sorongan menganak sorongan lawan bini bisa aja, kada usah dilajari. Ya kan? Nah jadi ya kan? Yalah. Nah jadi ujar Imam Muhammad Said Ramadan Al-Buti, ketika kita beranggapan iyakah, nah maka jar sidin itulah nang menjadi tasbih pian, tahlil pian, tahmid pian. Pian bulik ke rumah menghibur anak bini, iyakah waktunya nih kadang seharian juapang, iyakah artinya ada jatah hak nang wajib pian tunayakan, itulah tahlil, tasbih, tahmid pian. Itu pang ibadah pian, wiritan pian, tak artinya di mata Tuhan, dianggap Tuhan itu ibadah, ya kah? Nah maka jar sidin ini waqi', ini realita nang terjadi. Nah jadi kita kada boleh beranggap ke itu, misalnya kita beranggap ke ini jar sidin, anu pang aku ini percaya lawan Allah Ta'ala juga nang pencipta sebab kada perlu bacari, kita percaya, kita beriman, bertauhid benar lawan Allah Ta'ala juga nang ya kah memberi rizki. Kita ini tinggi imannya, cukup Allah Ta'ala menjamin rizki, kada perlu ya kah langsung jalan anu aja pintas. Maka jar ulama, jar pengarang kitab, ikam sudah su'ul adab lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menyuruh ke ini, ikam biragah bisa lebih pintar, lebih harat, ya kah? Makanya ya kah, makanya karena itu ulun rancak mengutarakan ke ini, ibadah itu ikhlasnya itu kelihatan ketika hati hawa nafsu kada hendak menggawi, ya kah? Kada hendak menggawe, ya kah? Bagus ini kah? Nah, ya kah? Yang belakang kedengaran aja lah. Yang ini kah? Yang ini. Ya kah? Nah, ya Pak. Jadi ibadah itu kayak ini nah. Napa ngarannya ibadah? Ibadah itu ulun kada hendak menggawi. Ulun nih kada hendak menggawi, tapi karena ulun tahu bahwa Allah menyuruh, ulun ini dipaksa oleh perintah Allah karena Allah yang menyuruh.
akhirnya ulun sam'an wa ta'atan dengan cintakah atau paling takutan lawan Tuhan ulun gawe. Padahal nafsu ulun, syahwat hati, syahwat hawa nafsu ulun kada hendak. Ya kan? Nah, maka seperti itulah akan dihitung ibadah. Berdagang pian berdagang iya nang man batakallan min amalih bata maghfuran lah. Ini kesan pian nang mencari nih siapa jar Rasulullah nang kembali ke rumah malam hari keuyuhan samalaman karena siangnya seharian begawi, maka samalaman itu diampuni oleh Allah Ta'ala. Ada lagi hadis siapa nang keluar rumah mencari demi manafakahi anak bini atau kuitan nang tuha, inya laki yang menanggung nafkah kuitan nang sudah tuha jua, iya kan? Maka orang itu sama dengan berjihad fisabilillah. Ada riwayat lain jaa yaumul qiyamah wajhuhu muhallalun kalbadrinya, datang hari kiamat muhanya mencorong kayak bulan purnama. Itu kapan? Itu ya apa itu? Kapan bacari berusaha itu dihitung ibadah pahala tinggi nang semulia itu kalau hawa nafsu pian tuh kada hendak mencari, tapi karena disuruh. Siapa yang menyuruh? Allah Ta'ala. Dari mana seorang tahu? Karena Allah Ta'ala ma'andak aku di tempat sebab musabab. Apa tandanya bahwa ulun itu di makam takasub atau makam sebab musabab? Bahwa ada tanggungan anak bini, kuitan garing, apa? Ya. Padahal ulun lebih betah, umpamanya lebih betah duduk di rumahnya, hadir siang malam maulid atau beribadah atau mengaji Quran umpama lah. Apalagi nang ada syahwat nang tersembunyi. Apa syahwat nang tersembunyi? Dasar koler, pencari koler bertanggung jawab lawan ini. Dasar ketujuh nongkrong lawan orang, ya kan? Mengopi macam-macam di tengah kertak, ya kan? Bedong, pecatur, karaoke, apa? Anak bini kebingungan mencari makan minum, ya kan? Lalu berpindah, aku ini makam tajarrud, apanya? Makam tajarrud, aku ini makam ibadah, ahli ibadah. Mana maulah itu makanya salah sombong. Itu makanya terbodohi oleh kebodohan diri sendiri. Sudah bodoh terbodohi pula. Inya merasa ya kan. Nah, inya kada ada pembimbing, iya. Jadi salah itu salah. Apalagi dasar kada ada seharian sorong siang sampai malam atau maghrib sampai isya. Anak bini karena berdosa, duduk beriktikaf di musholla agar berdosa, ya kan? Nah, itu satu. Atau dasar seorang ya tadi batalah. Jadi di dalam kitab Bajuri al-batalah yu'adilil fasad, orang menganggur itu menjerumuskan inya kepada kerusakan. Ini maksudnya orang hendak menganggur, lah ininya mencari gawian ada dapat. Lain kisah ini sahabat Umar bin Khattab itu masyhur dikenal orang di sejarah sidin keliling di masjid. Bala lihat mun ada nang pina menganggur-nganggur di catok di sidin pakai kayu nang tipis nang harus lah kayak siwak nih nah, kayak siwak tapi panjang dikit. Disuruh sidin bercari sana, bangun bercari. Takwilnya atau konteksnya itu adalah yaitu inya kada mau bertanggung jawab, inya menunggu barian orang. Inya kada ada bisa anak bini, tapi inya duduk masih sehat, segar bugar, kawannya mencari, tapi inya memilih untuk memilih jalan beriktikaf atau beribadah di langgar atau di masjid. Kenapa memilih itu? Di dalam hatinya ada syahwat khafiyah, syahwat nang samar, nyaman kayak ini juga bisa orang mengantari. Padahal seorang sehat,
Sorong ada aja nang kawa diulah jadi gawian barang ayo mencari jebul sukul mencari kayu di hutan. Ya. Intinya tuh ada. Jadi ini nang Islam. Lain biar kada ada tanggungan. Nah, lain kisah. Ya kah? Makanya Jarsidin hamba. Nah, kembali pulang ke masalah hamba. Hamba itu bukan inya nang mengatur kehidupan dirinya sendiri. Hamba itu ketika inya beribadah itu bukan inya nang memilih, tapi dipilihkan Allah Ta'ala. Bukan inya menentukan di mana inya berandak, tapi Tuhan nang memilihkan mengatur di mana inya berandak. Itu hamba itu diatur, bukan mengatur. Jadi di antara matangnya, sempurnanya suatu kehambaan manusia, kehambaan seorang hamba, inya itu, ya kan, inya itu kada bisi kehendak. Makanya jari Imam Abil Hasan Asy-Syadzili, kalau ikam harus jua bisi kehendak, maka usahakan supaya ikam menghendaki untuk tidak punya kehendak. Artinya apa kehendak kita? Kita nih bisi kehendak lah. Maklum manusiawi bisi kehendak. Lalu ditakuni orang, apa kehendak ikam? Kehendak apa yang dikehendaki Allah Ta'ala aja. Di mana diandak situ gawi. Nah, ketika pian diandaki di dalam sebab musabab ataupun di dalam makam tajarrud, artinya beribadah itu kena nang kedua ya kah? Pian yang aslinya koler, aslinya malas, atau aslinya kada bertanggung jawab, akhirnya pian dipadahi oleh Rasulullah, innallaha yuhibbul 'abda idza 'amila 'amalan an yutqinah. Tuhan katuju lawan hamba. Nah, ada sindiran situ. Yang ketika mengerjakan sesuatu tugul, tekun. Innallaha yuhibbul 'abda idza 'amila 'amalan, menggawin apa aja tugul. Kada masalahnya menuntungkah, kadakah yang selesaikah, sampaikah target, kadakah, yang penting inya berusaha, bekerja keras, tugul karena Allah Ta'ala menyuruh lah. Lain nang dasar inya ada target harus umur 25 tahun harus miliarder, sudah aku harus kawa bisi 20M umpam. Lain kada itu karena nafsu, ini karena Tuhan menyuruh, karena Tuhan katuju hamba nang pembisaan atau hamba yang punya kebisaan dan tugul menggawi kebisaan itu. Makanya jar sahabat Umar bin Khattab, innallaha la yuhibbul ar-rajul as-sabahlal. Tu jar sahabat Umar bin Khattab, Tuhan tu kada katuju hamba seseorang nang sabahlal. Apa artinya sabahlal? La fi umurid dunya wala fi umuril akhirah. Urusan dunia kada tapi bisa apa-apa, apalagi urusan akhirat. Dunia kada tapi bisa, akhirat kada bisa juga, kada bisa apa-apa. Nah, Tuhan kada katuju hamba orang nang kayak itu jar sahabat Umar bin Khattab. Jadi intinya, maka pian nang bagawi di pasar, di toko, bos pian, di perusahaan untuk jadi anak buah direktur pian karyawan di kantor, di usaha di mana kapal, itu ibadah pian yang terbaik. Semakin pian mengabdi untuk gawian pian, perusahaan pian, toko bos pian, amanah, jujur, sidik, amanah, fatanah, dan niatnya mulia, niatnya supaya bos pian maju, usaha sidin maju, apakah ya kah gawian sidin maju, ya kah itu ibadah pian nang luar biasa nilai pahalanya di sisi Allah Ta'ala, ya kan? Kenapa? Bukan karena inya bos atasan, bukan karena inya direktur atau kepala atasan, tak ada, karena Tuhan menyuruh. Tuhan menyuruh bahwa status profesi gawian apa aja itu lain ukuran siapa yang paling mulia. Inna akramakum indallahi atqakum. Lain, jadi ya tadi sekarang andai kata ada profesi
nang paling mulia atau itu aja profesi nang mulia. Ya kan, umpama barataan ulama siapa nang dilajari, barataan alim, sugih barataan siapa nang menerima zakat, jadi bos pengusaha barataan siapa nang mau turun ke sawah, tanpa petani presiden gen mati kelaparan, ya kan? Lah, ya kan? Jadi hakikatnya memang profesi itu kadang menentukan siapa nang mulia di sisi Allah, tapi siapa nang paling bertakwa. Bertakwa di sini apa? Yang paling melaksanakan apa? Kan takwa itu apa? Imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Menggawi perintah, meninggalkan larangan. Ketika pian menggawi tugas pian dengan amanah, dengan tekun, ikhlas, ya kah? Apapun profesi pian, itu tak berarti pian bertakwa di dalam mengerjakan tugas. Maka siapa yang paling bertakwa dengan tugas inya, kewajiban inya di dunia, entah itu ibadah, entah itu gawian kegiatan hari-hari, maka itu yang paling takwa di sisi Allah. Wala suami lebih mulia dari bini, wala bini lebih mulia dari laki. Masing-masing ada hadis sabda Nabi. Ada hadis memenangkan lakian, kelihatannya memenangkan lakian, lalu sehingga binian merasa terintimidasi, ya kan, bahjar. Rupanya Allah Ta'ala ini laki-laki memihak lakian aja boleh ini, boleh kawin 4, boleh itu, boleh ini, boleh itu. Lakian ini, binian harus ini. Andai kata ada makhluk yang boleh sujud, jar binian yang harus sujud. Lawan apa? Lawan laki jangan kawan jangan boleh bini sujud lawan laki. Ya Allah, binian mau apa, laki hendak ada di bari dilarang malaikat sampai subuh. Ya kan? Apa lagi? Gara-gara kita kan mengaji fikihnya, jadi kita tahu apa itu uzur kebinian, boleh menolak apa, ya kan? Laki mau rokok montung, binian boleh menolak, ini ada mengaji, akhirnya salah paham. Sangkannya Allah Ta'ala itu memihak lakian, sehingga binian banyak protes dan anggap Islam itu ada memihak. Kayak itu juga ada juga pulang hadis khairukum li ahli, orang yang paling terbaik di antara kalian orang yang paling baik kepada istrinya. Memihak ke binian, pulang kelihatannya nih hadis ini memihak ke binian, ya kan? Banyak hadis-hadis tentang seakan-akan memihak kepada bebinian. Nah, apa yang kita pahami bahwa Tuhan ini memihak kanan kiri, atau Tuhan ini kada bisi pendirian bukan makanan bukan kiri itu mah kada. Maksudnya siapa yang menggawi tugas inya sebagai suami atau menggawi tugas inya sebagai bini, itu yang paling mulia di sisi Allah. Wala lakian lebih mulia dari binian, wala binian lebih mulia dari lakian. Jadi nang sudah lakian terus dilihat apa binian, terus membancir apa nyamannya, membancir itu apa? Ada juran tabiat pikiran ulun melihat itu apa nikmatnya, membancir itu apa, membincong itu apa. Ya kan? Nang binian kada usah nak jadi lakian, apa menjadi lebih mulia lakian kada. Maha suci Allah Ta'ala itu dinisbatkan kepada jenis kelamin. Nah, jadi Allah Ta'ala adil Allah. Yang miskin ada tugas, nah sama juga makamuk haitsu aqamak. Posisi pian nang terbaik adalah di mana Tuhan mengandap pian lakian. Gak kerjakan tugas laki-laki apa, binian kerjakan tugas binian apa, ya kan? Lakian kalau usah begincu, binian kalau usah berokok. Pian fakir di situ makam pian, kada usah bisi kehendak selain daripada kehendak Tuhan, hendak jadi sugih. Yang sugih di situ kehendak Tuhan. Itu tempat yang paling cocok, paling terbaik, paling diridhai Allah Ta'ala bagi pian ketika memang pian diandak di situ. Tanggung jawab apa? Ada hak, ada kewajiban. Zakat ini wajib wajib menafkahkan ini, wajib ilmunya sugih, wajib menuntut ilmu sugih. Sebelum sugih, ilmunya sugih adalah kini tahu di mana menyalurkan duit. Nah, itu juga
rakyat iya, pejabat iya, ya kah? Jadi kita jadi rakyat kada ada, alhamdulillah tak ada tanggung jawab menyelidiki, mengecek, memeriksa duit-duit babuhannya. Aduh, usahkah hendakan jadi KPK? Siang malam video itu aja nang dicari tahu buhan korupsi, buhan si A, korupsi si B, ini buhan Cina lah, buhan 9 naga lah, buhan partai ini, partai pian lain KPK. Syukur buhan KPK nang bertugas amar ma'ruf nahi mungkar masalah korupsi, maka inya nang paling berdosa kalau inya kada menggawi tugas. Kalau inya khianat, inya nang paling kena dosa. Alhamdulillah kita kada diberi ujian cobaan itu. Jadi ada, ya kah? Jadi hati-hati kita itu punya syah. Nah, jadi amal saleh, maka jari Imam Bukhari, setiap amal saleh itu belum tentu saleh bagi setiap orang. Ya kah? Setiap amal ibadah nang zahirnya saleh itu kan layak, belum tentu layak bagi semua orang. Masing-masing ada bisi warna-warni ibadah amal saleh nang Tuhan andak di situ. Memang, nah ini pulang ciri khasnya Allah Ta'ala. Ada beberapa ibadah amal saleh nang kita bertahan sama wajib. Sembahyang 5 waktu kada kau ditolerer, kada kau ditinggal, kada kau di aku kan tanggung jawab lo anak bini, aku kan makam tasabub wala musabab wala apa. 5 waktu wajib sembahyang, kada boleh ditunda sampai habis waktu. Berkhidmat, untung Tuhan memanjangkan waktu supaya kita, karena Tuhan tahu, Tuhan nang maulani sudah tahu. Kena ada nang ngarannya uzur, kada kawa sembahyang tepat waktu, ada kena itu, ada kena tahu, Tuhan tahu, lalu Tuhan ulahkan waktunya panjang, subuh, zuhur panjang, maghrib, isya sedikit, karena Tuhan tahu itu kebanyakan orang nang normal kada begawi waktu itu. Ada nang menyalahi normal, ini kisah terus ada kisah. Ini orang-orang super ya kan? Bukan kada bisa berguringan itu, bukan kelawar, lain kisah. Puasa setahun paling sebulan, zakat mun berduit, haji mun mampu lawan berduit, nah sudah. Jadi ada ibadah barataan wajib menggawi sama. Itu kada kayak pajak, kada istilah memilih makam-makam sebab musabab wala tajarrud, kada usah. Lah barataan wajib. Selebihnya hanya. Nah, itu tadi. Itu satu. Kita diandak, ya kan? Jadi kita ulangi sekalian pindah ke separuh kedua daripada hikmah aqraillah tadi. Nah, jadi kita diandak Tuhan di makam asbab, sebab musabab, bercari, wajib berdagang, begawi, bercari nafkah, wajib bertanggung jawab. Kada boleh kita memilih tajarrud, hendak fokus beribadah, makhalwat uzlah aja. Itu dianggap syahwat tersembunyi dan bahaya, bisa terjerumuskan tergawi dosa-dosa yang banyak. Karena tanggung jawab. Bahkan kayak sekira ulun jangan ada sampai makam sebab-sebab anak bini, jangan kawin. Kan ada tanggung jawab. Pian hendak mencalon jadi pejabat, tanggung jawabnya. Nah, kedua, sebaliknya tadi ya kah? Kita ada di makam tajarrud. Ini buat penuntut ilmu nih nah, pondokan-pondokan. Buat santriwati di belakang nih nah. Ini makam tajarrud. Diandak Tuhan di makam tajarrud. Artinya tajarrud, ikam kada ada tanggungan anak di bini. Kadada nang wajib ikam nafakahi, ikam cukup gak sendiri-sendiri. Apalagi pondokan atau nang masih masa belajar, mau sekolah umum kah? Ada yang menjamin sudah nafkah inya, kuitan inya, marina kah, kakak kah, dan sana kah, nini kah, rai kah, dan tulang ketujuh kah. Pokoknya ada. Ikam makam tajarrud. Makam tajarrud artinya disuruh Tuhan
tahapnya menuntut ilmu. Entah menuntut ilmu agama atau wasilah alat untuk akhirat, yaitu bidang yang lain. Pokoknya menuntut ilmu agama itu minimal fardu ain dahulu, minimal fardu ain itu dahulu. Apalagi kawan lebih, nah itu sudah, itu kada boleh mikir. Nah, jadi jar pengarang kitab nih Dr. Putih, dan ulun yakin semua penuntut ilmu yang pernah bertahan di makam tajarrud ini semuanya mendapatkan kemuliaan yang sama oleh Tuhan. Jadi jar pengarang kitabnya Imam Bukhari, sewaktu aku umurku 14 tahun. Jadi pengarang kitabnya Muhammad Sayyid Ramadan Putih, Abah Sidin gin wali kutub, wali besar. Jadi dipadahi kuitan, wahai anak, andai kata ada profesi lain atau ada gawian yang lain yang lebih mendekatkan ikam kepada Allah selain daripada menuntut ilmu dan membela agama dan syariat Rasulullah, sekalipun itu bahasa sapu jadi jadi tukang keliling servis kah, tukang sapu jalanan, niscaya aku jadikan ikam itu tukang sapu jalanan. Tapi aku sudah mengelilingi kanan kiri, barataan gawian itu bagus, tapi yang lebih cepat bagus, lebih cepat lagi dan memang lebih berat adalah masuk ke dalam menuntut ilmu syariat, ilmu agama, menjadi ulama yang ikhlas membela syariat Tuhan. Itu yang paling mulia sesudah pangkat kenabian. Maka ikam masuk ke bidang itu jangan memikirkan tanggungan makan minum ikam, ongkos ikam sekolah, jangan mikirkan. Akhirnya jar Imam Muhammad Sayyid Al-Putih tadi mengisahkan pengalaman semasa sidin sekolah sampai kuliah, ya kan? Selalu dibisiki, diwaswasi kekawanan. Masih bagus bisikan was-was kekawanannya. Ayo kita tuntung sudah kuliah, tuntung sudah umpama nih kita begawian ya, pulang sambil begawi kuliah sambil atau empih sudah sedang ya, kasihan kuitan waya apalagi macam-macam lah. Kelihatannya bujur, kelihatannya baik, kelihatannya maras lawan, ya kan? Akhirnya jadi lojar Imam Bukhari deh. Aku aja nangaran nyaris tawaswasi, tapi karena ulun itu bingung, ulun bujur jual alasan nih kakawanan, tapi ulun pikir-pikir ulun ini disuruh kuitan, ulun wajib bakti lawan kuitan. Di situ pang ridha Allah Ta'ala. Kada tahu aku ni salah kemudian penting aku wajib bakti lawan kuitan, disuruh kuitan. Akhirnya ketika ulun tamat jar Imam Bukhari sekolah atau istilahnya tuntung belajar, kada ada bisi gawian apa, tapi sesudah tuntung masa belajar, alhamdulillah jar sidin semua dunia itu datang menyasah, penghargaan macam-macam menyasah. Kada ada sedikit pun aku merasai atau mengalami apa yang dikhawatirkan, yang digelisahkan, yang ditakutkan, yang dikhawatirkan oleh kekawananku. Kena ngalih usaha, ngalih mencari, ngalih kawin, ngalih ya tenang. Setelah kawin apalagi paling tenang. Ada kabar tuntung sekolah yang kita diraih kurang. Ya. Malah jar sidin kakawananku nang dahulu mewaswasi aku dan memadahi itu, ini janji ini bahaya kalau pindah ini kalau itu kena kaya pakena buhannya kada seikong nang jatuh bangun berusaha dipakai orang melajari kada kawan ya Pak ya tadi jadi kayak Indomie sebungkus kurang 2 bungkus kebanyakan tanggung ya kan? Jadi ya dan semuanya talibul ilm takaffalallah birizqi. Pian rancak mendengar hadis ini, tapi pernahlah pian mendengar bahwa penuntut hadis Nabi kan pernah pian mendengar penuntut ilmu itu dijamin Allah rizkinya. Pernahlah pian bertakun, penuntut ilmu dijamin Allah rizkinya. Nah,
Kada menuntut ilmu gini dijamin Allah rezekinya. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Binatang mana aja nih. Ini rahmat Tuhan nih, pulang kita berkisah ya kah? Jangankan pian, iwak sapat karing tah nang pian makan, itu dijamin Allah rezekinya supaya kawah bertahan hidup sampai pian nang menyiangi, pian nang makan. Artinya makanan pian aja dijamin Allah rezekinya, apalagi piannya. Kambing, sapi nang pernah pian makan dagingnya itu dijamin Allah rezekinya demi pian, apalagi piannya dijamin Allah rezekinya. Sekarang kembali ke hadis tadi, apa bedanya? Mungkin itu seorang menuntut ilmu dijamin rezeki, kada menuntut ilmu ya dijamin rezeki juga. Abu Yazid Al-Bustami ke Imam Junaid kah ditakuni, pian nih sibuk malah jadi orang ibadah apa ini? Kayak apa? Allah makan minum bertahan hidup. Jar sidin babi lawan anjing tah diberi makan Tuhan. Kamu kira aku kena diberi makan Tuhan tah? Ya, artinya apa bedanya mungkin itu jar Tuhan nang menuntut ilmu? Oh, maka jar ulama Syekh Abdul Abbas Al-Mursi nih yang tafsirakan hadis Nabi, artinya penuntut ilmu itu ditanggung Allah rezekinya, maksudnya rezekinya itu rezeki yang istimewa. Kada memusingakan kepala, rezekinya halal barakah. Ini nang dicari, ini nang dicari, nang kada tapi kipuh benar tah, kada tapi mau benar ya kan? Jadi rezekinya halal dan barakah dan kada min ghairi ta'abin wala ana, kada tapi lapah benar. Dan yang dimaksud rezeki itu ingatkanlah tambahan nih, lain duit aja, bini ya juga. Kada tapi lapah benar menyasa ikam 5 tahun memberi makan anak orang. Soalnya halo jodoh kawan. Nggak mau. Iya tadi. Iya. Orang ya kah? Ada yang 20 tahun. Ya kan? 20 tahun usaha mencari mana bagi tabungan bersaing lawan saingan perusahaan yang lain supaya rekening berbanyak-banyakan. Mati duitnya dinikmati oleh orang lain. Ya sama. Ya kan? Jadi puluhan tahun mencariakan rezeki orang lain. Inya maka sakit-sakitan, garing-garingan, darah tinggi, ya kan sekarat, habis duit. Puluhan tahun mencariakan rezeki orang. Ada juga nang 5 tahun tadi memberi makani jodoh orang. Ada juga. Ada alam semesta ini macam-macam unik. Puluhan perkara itu unik, ya kan? Nah, maka ujar Imam Bukhari, maka wal haqqu anna amal salih, semua amal saleh itu menjadi ibadah jika niatnya lurus dan yang diharapkan daripada ibadah itu semata-mata mengharap ridha Allah Ta'ala. Falaisa kullu amalin salih, maka kada setiap amal saleh itu layak bagi semua orang. Nah, tapi sesuai dengan keadaan masing-masing. Nah, jadi Sidin, nah ya kan? Nah, lalu Sidin mencontohkan tadi sebab tadi ya kan? Nang separuh nang kedua, ya kan? Orang makam tajrid tapi inya kehendakan menjadi sebab musabab. Ya kan? Sama yang kita kisahkan tadi. Nah, lalu menjadi pertanyaan, ini ada gambaran supaya kita mudah memahami. Ini gambaran. Ada beberapa orang, ini yang kedua tadilah, ini di makam tajrid tapi inya kehendakan pindah ke makam sebab musabab. Ada beberapa orang umpama kada ada bisi tanggung jawab wala istri wala anak.
wala keluarga nang wajib dinafkahi. Dan inya ada bisi, nah inilah, ini ada bisi, ini kalau ini antara pian ke itu keadaannya. Inya ada bisi tabungan atau sisa warisan. Ada duit ya kah? Nah, tah. Artinya insyaallah tah untuk kewajiban makan minum hari-hari inya diri inya tuh ada aja. Maka orang ini biasanya dibisiki oleh dua bisikan. Ada bisikan pertama madahakan baik ikam mencari kalimat lagi, berusaha lagi. Walaupun ikam kada ada bisi anak bini, kada ada tanggung jawab apa, baik ikam mencari duit sebanyak-banyaknya, emang ikam lebih bersenang-senang lagi, atau lebih kanyang, atau lebih macam-macam lah ya kah? Itu bisikan yang pertama. Bisikan yang kedua memadahkan ikam lebih baik menggunakan waktu ikam itu untuk menuntut ilmu dan bertambah mengenal Allah Subhanahu wa taala ya kan. Nah, maka orang yang kayak ini kan tadi kita disuruh supaya lebih baik untuk menuntut ilmu dan mengenal ma'rifat Allah Subhanahu wa taala. Tapi kayak ini. Kalau inya memilih untuk tajarrud, pas saya sudah aku ni kada ada tanggungan, kada ada sebab musabab, kada ada tanggungan nang wajib ku nafkahi apa. Jadi aku pas saja aku hendak supaya tajarrud aja, pas saja sudah aku hendak tajarrud. Aku kada hendak bagawi, karena mau oler. Nah, ya kan? Nah, maka nanti itu wajib orang ini disuruh bagawi. Sekali lagi ulangilah. Ada seseorang fulan kada ada tanggung jawab anak bini, anak sudah ganalan mukallaf, kada wajib dinafkahi, biniannya sudah kawin, umpama anak binian kada ada bisi bini apa, kada ada tanggungan. Ya kan? Ini lebih baik mana tadi? Kalau hati inya katuju menganggur, guring mulai pagi sampai pagi, ya kah? Dasarinya katuju nang ngaran menganggur, duduk nongkrong, maka orang kayak itu diwajibkan. Ini selain penuntut ilmu lah, ini anggaplah orang nang tuha sudah atau apa ya kah? Maka orang kayak ini dianjurkan, disuruh supaya bagawi bercangkap. Kenapa? Karena hawa nafsunya hendak ramai-ramai aja, hendak berniat. Ya kan? Dan sebaliknya, aku anak jadi baik bagawi aja. Kenapa jadi anak bagawi? Hendak sekira duitnya bertambah banyak, sekira aku kawa berfoya-foya. Nah, orang kayak itu disuruh untuk tajarrud aja. Kalau usah mencari bagawi, fokus beramal ibadah, beriktikaf, menuntut ilmu. Nah, sekarang ini kan tadi ulun yakin pian beda-beda keadaannya. Ada nang tengah-tengah. Nah, ini tengah-tengah. Maka karena umpama nih, pian ada di handak Tuhan di makam sebab musabab sama apa? Ada nang orang tadi kan kita tadi ada orang nang kada di handak Tuhan di makam sebab musabab, tapi disuruh apa? Artinya tajarrud saja, sudah jangan memilih sebab musabab. Ada nang di handak Tuhan di dalam tajarrud, kada ada bisi anak bini, kada ada tanggungan, maka ya kan disuruh Tuhan untuk gawi tugas tajarrud yang di sebab musabab, disuruh menggawi tugas. Nah, sekarang nang ulun lihat orang lain-lain. Nah, maka Imam Qurtubi ini memberi 4 contoh. Nah, ini supaya kita lebih mudah memahami kita di hadap Tuhan gimana. Maka pertama, contoh pertama, kita ada sekelompok, ada sekelompok tulang haji. Musim haji tulang. Rombongan yang tulang haji ini separuh babuhan, ya separuh babuhan nasabah atau separuh babuhan jamaah haji. Separuh yang kedua yang tulang di dalam rombongan itu babuhan babuhan perawat, babuhan petugas kebersihan, babuhan tenaga musim haji, rumus bagaimana lah.
Maka nang berdua ini kayak apa? Gambarannya kayak apa nang kehendak Tuhan? Maka kehendak Tuhan yang tulak inya sebagai jamaah haji fokus beribadah, beretika, baca Quran, berwirid macam-macam. Adapun nang separuh nang kedua nang inya tugasnya adalah perawat, bukan petugas konsumsi, petugas supir, guide, pembimbing, itu kada boleh sibuk beribadah di Makkah, di Madinah, di Arafah, Muzdalifah. Ibadahnya, kewajibannya, nilai pahalanya ada di mengerjakan tugas inya. Fokus memperhatikan, ya kan? Fokus memperhatikan jamaah haji, begawi, membersihi, membasuh, ini apa, ya kan? Jangan umpat nang kisah nak beribadah jadi kesempatan dan kadang lain di situ ibadah ikam di melayani jamaah haji nang garing, nang lapar, nang sesat, nang sasat jalan, ya kan? Jadi pembinaan itu. Gambaran nang kedua, ya nang tadi penuntut ilmu atau seorang anak yang sudah ditanggung Allah Ta'ala, ya kah, ditanggung oleh Allah Ta'ala kewajiban ditanggung oleh orang tuanya bertanggung jawab sudah, maka itu jelas disuruh Tuhan fokus menuntut ilmu. Ibadah nang sunnah kita tinggalkan dulu sebelum itu pun di dalam tajarrud untuk ibadah kita ada tahapannya adalah menuntut ilmu dulu banyak-banyak. Ibadah sunnah yang lain wiritan itu ya sambil-sambilan aja, asal supaya yang penting jangan berbenturan dengan kewajiban menuntut ilmu. Ya kan? Itu tak kenapa kan di sini karena dulu nang ulun suruh macam-macam nang apalagi tengah malam nah ini pian nih, nah ada tanggung jawab, ada gawian, ada tugas di kantor. Gara-gara tahajud pasti sudah mimpi tahajud, molornya jamaah takhirnya guringnya di jam 10 di kantor, berdosa pian memaksa akan tahajud tugas terbengkalai, ya kan? Nah lalu ini nang kebanyakan orang. Kita di makam tajarrud tahu sudah hukumnya adalah gawi tugas tajarrud. Kita di makam sebab musabab gawi tugas makam sebab musabab. Ini namun separuh apa ya Pak adalah gambarannya. Ya Pak. Gambarannya adalah ada. Nah, kita dan ulun yakin kebanyakan ke itu. Pian ini kebanyakan kan ke itu. Dalam sehari kadang separuh pian ada di makam sebab separuh hari nang kedua pian di makam tajarrud. Nah, umpama kena pian kira-kira dalam sehari berapa jam. Ini orang mengisahkan lagi dulu, kita mau kisah pinya pegawai penjualan apa-apanya. Tunggu bilang, ya kan? Inilah lakiannya dulu. Kira-kira dalam sehari berapa jam dia mencari nang sekira cukup untuk berapa hari, cukup untuk menabung pulang. Artinya pokoknya tugas pian, gawian pian kira-kira jam berapa? Jam 9 umpama sampai asar atau sampai jam 5. Ya kan? Entah pian jadi anak buah orang lain atau jadi karyawan atau jadi pokoknya tugas pian segitu. Atau pian berdagang, bacari biasanya nang sekira kolehan lah 100-150, artinya sekira cukup lah untuk anak bini berapa hari keperluan yang lain. Kira-kira dalam sehari supaya bujur kalau menunggui warung toko nih, ya anggaplah tadi 7-8 jam umpama. Atau tukang kah? Maka pian mulai jam 9 sampai jam 5 yang dimana perkiraan pian cukup waktu itu untuk memperoleh keperluan pian, maka berarti segitu juga waktu makam tasabbuh, makam sabab pian. Nah,
Ketika cukup sudah, maka pian disuruh Tuhan kalau sudah mulai jam 9 sampai jam 8 habis jam 8 sampai jam 5 habis-habisan. Tunai tugas pian, gawian pian. Jangan dicampur lagi. Mohon waktu sembahyang 5 waktu, ayo makan sembahyang sudah. Kada usah nang sembahyang tarawih jam 1. Umpama nih kehendakan supaya ada alasan terlambat bulik, dihadangi bos, dihadangi mandor, dihadangi kepala tukang, pian umpama tukang sing haja pian sembahyang sunnah apa supaya melambat-lambatkan berdosa. Ya kah? Ini banyak orang yang bukan PNS apa bisa dikit lah dari 100 ya 95 lah ya. Nah, gawi tugas pian semampunya dan sebisa-bisanya sampai jam 5. Nah, sesudah jam 5 itu kalau pian sudah dasar memang cukup sudah untuk tanggung jawab dan apa yang pian peroleh, maka sesudah itu ada makam tajarrud. Maksudnya makam tajarrud artinya habis makam sabab-musabab itu pian wajib melaksanakan makam tajarrud, yaitu makam ibadah. Apa artinya ibadah di sini? Nah, ya nang ulun kisahkan tadi. Hak inna li nafsika alaika haqqan. Hak diri pian tunaikan. Apa hak diri pian? Istirahat. Jangan dipaksakan lagi. Mau sudah rasa cukup. Jangan pian kena balik ke rumah ya tadi. Membuka pulang, apalagi nak kawa jadi duit. Apa pulang nih, membukai pulang, buku-buku apakah lagi internet ke apa lagi supaya bertambah pulang cuannya. Habis maghrib ya teh ya langsung bayang maghrib, menghitungi bon macam-macam, sembahyang isya di mana tadi terselisih 50.000, hitungannya tadi salah loh. Ada kada orang kayak itu? Ya kira-kira sedikit lah, ya kan? Artinya sudah sedang stop. Alam semesta ini termasuk kita ini bagian dari alam semesta, di program Allah Ta'ala itu terbatas. Apa artinya terbatas? Wala tansa nasibaka minad dunya. Tuhan itu hendak kita itu menikmati alam semesta. Kayak menikmati alam semesta, ada tenaga porsi gasan mencari, ada tenaga porsi gasan makan minum, ada tenaga porsi khusus gasan guring, ada tenaga porsi gasan bersenang-senang sedikit, ada tenaga porsi untuk melihat nyaman dilihat atau mendengar nyaman didengar, ada porsi gasan bertamu orang, ada porsi ya kan? Kalau semuanya aneh tak kuras untuk satu macam, tunggu kehancuran. Hatta orang yang menuntut ilmu ya kah? Ada saatnya disuruh rawihul qulub fa innaha idza ukrihat rumiyat. Hibur hati sejenak, karena hati itu kalau dipaksa benar inya bisa picak. Artinya bisa bisa rusak, bisa stres. Nah, berarti ketika pian memilih untuk istirahat sambil ngopi, kemudian besok-besok jam 5 minum dingin, padahal pian lagi penasaran, hendak menambahi duit nih, hendak menambahi penghasilan nih, tapi karena pian disuruh Allah Ta'ala areh nafsaka tadi, atau wala tansa nasibaka minad dunya, karena kita disuruh oleh Tuhan untuk merehatakan diri, maka itu menjadi ibadah ketika pian menggawi karena demi semata-mata karena perintah Tuhan. Nyaman kalau itu inna li nafsika alaika haqqa. Belum lagi jar Nabi memadahi sahabat, ini ada hak witan, ada hak umpama nih, ada hak mata, telinga, hidung, ada hak parut, ada hak kamaluan, ada hak. Jadi kada kawas sebuting. Jadi memang sudah alam semesta ini di program Tuhan itu terbatas. Kalau di kelimpatan benar, tunggu kerusakan, tunggu kehancuran. Nah sekarang, ya kah?
itu makam tajarrud tadi, memikirkan pulang kepentingan ibadah. Ibadah itu pulang harus memilih. Oh ini sudah berarti urut mulai jam 5 atau jam 6 lah, anggap habis maghrib, umpama sudah maghrib, ini ada waktu tajarrud. On anak bini sudah, artinya sudah di rumah lawan sekeliling sudah beres untuk ibadah pulang, untuk akhirat. Kada sembarangan nang pian gawe nang paling wajib di antara nang wajib, yang paling penting di antara nang penting. Kullu man bighairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbal. Tahap pertama di dalam beribadah nang makam tajarrud adalah menuntut ilmunya dulu. Artinya jangan beribadah tanpa ilmu. Lalu nak bahambur hibak hadis Nabi madahkan ilmu itu ya kan seikum alim lebih berat atas iblis menggodai dibanding 1000 ahli ibadah. Sesaat sejenak duduk di majelis ilmu lebih afdal dari menjenguk 1000 orang sakit, menghadiri jenazah 1000, apalagi bersedekah apa 1000. Lalu sahabat bertakon, apakah menuntut ilmu lebih afdal daripada Quran, daripada membaca Quran, menghafal Quran? Ya Rasulullah, wa hal yanfa'ul Quran illa bil ilm? Apa gunanya Quran tanpa ilmu? Ujar Rasul. Artinya sisihkan waktu. Makam tajarrud itu sisihkan pulang waktu gasah menuntut ilmu, khususnya fardhu ain. Karena berbenturan menuntut ilmu berbenturan dengan maulid ka burdah ka sunnah-sunnah tinggalkan. Utamakan nang lebih fardhu ain. Menuntut ilmu khususnya ilmu yang sekira ini tenang sedikit kita daripada huru-hara atau daripada kesibukan di dunia, di pasar nambah orang terpaut lawan orang tidak lah. Nah, jadi kita berkisah dikit. Sehingga di kitab mengisahkan tentang pasar orang Bahari di Syria, nama pasarnya Midhat Basyak. Nah, ulun berkisah tentang dalam pagar. Ini kisah Gus Kumpul berkisah. Yang sini orang dalam pagar Bahari mulai umur 6 bujang kawin sampai 40. Kegiatannya itu mulai pagi jam 6-7 bergawe masing-masing di bidang masing-masing, perumahan kah, di toko kah, di warung kah, pedagang kah, di kantor kah, sampai jam 5 boleh kira maghrib dan isya sembahyang baca seadanya, asal ada di sesat istiqamah, nang enteng aja, kumpul keluarga dikit sebelum isya makan malam, pas sesuai sunnah Nabi lah, berupakan makan malam sebelum isya. Umpamanya sembahyang isya, habis sembahyang isya bunyi sunyi dalam pagar ini kadap tuh bang, ingat benar ulun tahun 91 aja dah, karena waktu bulik setumat dari Mekah bulik ke Indonesia dalam pagar kadang malu dengan orang sudah jam 2 malam bangunan orang dalam pagar itu tahu lah ya, bangunan kemana? Pengajian menuntut ilmu. Maka ini kayak kita tidak nah sampai jam 3 atau setengah 4 boleh kayak ke rumah masing-masing ke tahajud dikit-dikit tahajud seadanya sembahyang ya Pak sampai subuh itu pulang. Habis subuh kita sedikit sampai terbit matahari atau sebelum terbit matahari mandilah ya Pak, mandi sehat, mandi pagi, mandi macam-macam itu pulang. Kita gawian pulang jam 6 sampai umur 40. Sudah parah umur 40 atau umurnya sudah 40, habis 40 tahun tak sudah. Nah, itu kan itu sudah nyaris waktu injury time sudah. Ya Rasulullah, siapa yang umurnya sampai 40, kebaikannya nih minimal kada mengalahkan keburukannya
maka siap-siap dilempar di api neraka. Apalagi yang umur 40 ke atas kada tapi banyak kebaikan, kejahatan aja nang digawe. Ngalih banar jar guru orang yang sudah umur tua itu ngalih banar sudah lamun kada berhimat melatih menjaga diri. Tanda suul khatimah. Kalau nampian kana baca kalau 40 ke atas pinang ngalih banar dipadahi, hati-hati kalau tanda suul khatimah. Akhirnya puluhan orang kampung, orang dalam pagar bahari itu umur 40 itu sudah menjarangi banar atau amping membisi anak di julungnya. Jadi duit jangan kumpul duit nang dikumpulakannya sampai umur 40 ditabung lah, ditabung. Jadi seperlunya aja juga kada tapi nang umpan gaya-gaya kayak orang ganti HP, ganti motor, cicil kendaraan ya. Kada mungkin kada berlebihan. Makanya tadi mun kita bacari usaha, makanya ulun mengadakan sama itu orang bahari atau orang beriman inya bacari itu berusaha itu mencari cukup. Orang wahini berusaha itu mencari balabih ini kada ada standarnya. Maka kalau kita berniat bacari berusaha ini mencari balabih sampai mati habis umur mencari nang kadada, artinya kadada standarnya. Yalah. Orang mencari karena cukup, maka cukup itu ada standarnya. Ada yalah. Jadi jangan guru-guru kita puni kenapa biar kada menerima ini, kada menerima itu, kenapa pada ini, kenapa biar ini, kada mau lalu mengikuti duit padahal kalau ini. Jangan sidin, duniaku adalah sepotong roti dan satu ganang kakari full. Artinya duniaku itu yang cukup sudah, artinya aku makan roti sebiji ini cukup kanya, itulah duniaku sudah. Jadi orang dalam pagar bahari itu dia terus kumpul ditabung sendiri duitnya, niatnya menabung ini untuk orang peninggalan kalau anak ini dan gasan masa tua. Umur 40 sudah pensiun atau mengurangi atau mempercayai anak siapa ini sudah tahu. Karena mungkin ibu orangnya tahu usahanya sudah berapa perolehan, karena mungkin ibu orang sudah menjalani. Habis itu lebih banyak uzlah, mengurangi bergaul dengan manusia, masuk ke dalam suluk. Suluk itu ya tadi mengurangi bergaul dengan manusia, mengurangi bergaul dengan orang, ya kan? Mengurangi urusan, mengurangi pikiran nang maulah sembahyang kada khusyuk, supaya bujur-bujur sudah sembahyang ya kan? Sampai mati. Ya kan? Ya kan? Nah, jauhnya. Ya kan? Ya tadi, mun ini tadi banyak kayak Bang Taib. Ya kan? Nah, jadi ini masalah waktu durasi. Ada waktu berarti kita ada di makam dan makam sabar musabab. Ada waktunya kita makam tajarrud. Nah, jamnya nih, ini jamnya. Maka mun pian rasa lapah, mun bulik maghrib jam 5, maka habis maghrib ada jadwal, habis isya ada jadwal pengajian. Di sini kata-kata pengajian habis isya. Jangan jam 2 malam kan nyaman dikit. Ini habis isya datang di sini pengajian. Nah, bisa-bisa pian mengatur waktu. Saya kira ada waktu istirahat, ada waktu gasan ya tadi. Karena lamun pian kelimpatan dari waktu nang semestinya, waktu nang kira-kira sudah cukup dan bahkan lebih dari cukup. Sisihkan ya di waktu gasan istirahat, gasan bertenang, gasan menikmati hidup juga sedikit ya kan. Nah, supaya nyaman gitu. Lamun nang memikirkan sibuk kada ada habisnya. Makanya jar guru kita nih kancak lalai mendahulukan urusan dunia dibandingkan urusan akhirat. Alasannya kita rancak melalayakan atau menunda atau mengutamakan urusan dunia dibanding urusan akhirat. Kebanyakan kita tuh pasti alasannya banyak kesibukan.
sibuk ini aku mencari ini gasan mempekerjakan orang banyak bergantung rezeki, bergantung di hidup doang aku macam-macam aku hampir ini sibuk ini aku sibuk orang banyak. Kita hari kiamat kita bawa alasan ini ke hadapan Tuhan. Ulun sibuk ini kada tegawi lagi sembahyang, kada tegawi lagi mengaji, sibuk ini. Jawaban yang kita dapat itu Bang di hari kiamat, jar Tuhan saya menyuruh hingga yang segitunya tadi memikirkan orang akhirnya sorong. Jadi kewajiban nang nyata tabung kalai manggawi nang sunnah. Makanya kenapa tadi berkali-kali ulun mau ulangi nih. Semua orang bisa aja menggawi beribadah atau menggawi amal saleh yang kelihatannya saleh. Nah, kelihatannya nih saleh, kelihatannya ibadah, padahal bisa aja di mata Tuhan salah. Semua orang bisa beribadah atau begawi yang kelihatannya amal saleh, tapi yang bisa memilah, mengutamakan mana yang lebih wajib, mana yang kurang wajibnya, mana yang lebih berguna, mana yang lebih luas jaringannya, jangkauannya, mana yang lebih hemat, mana yang lebih ringan, ya kah, mana yang lebih utama, mana yang wajib, mana sunnah, hanya yang diberi Allah Ta'ala ilmu. Kadang parasa kita bujur, bagus sudah, padahal tadi sorong di makam tersebut malah sorong berhinip di makam tajarrud, dosa jadinya. Kadang menggawe tanggung jawab udah digawe. Dan sudah banyak hadis-hadis Nabi itu, Nabi mencela orang yang kadang mengerjakan kewajiban inya di dalam segi hablun minan nas, ibadah tadi. Nah, maka itu tadi. Sekarang masalah bebinian. Nah, masalah bebinian ini bisa dikatakan kurang lebih lawan lakian. Bebinian bagawi, mencari, itu salahkah kadakah? Maka jawabannya bagawi, binian nih bagawi. Ini kada apa? Masalah binian bagawi itu kada salah atau kada bujur. Artinya salah apa? Bagawi itu kada salah. Yang menjadi salah itu kenapa jadi sampai harus bagawi? Bagawi kada salah, berjualan kada salah. Oh, orang shopping, ya kan? Bagawi kada salah, berjualan, mencari kada salah. Yang salah itu kenapa jadi sampai terpaksa bagawi? Maka di sini kada binian nang salah, kada mesti biniannya nang salah. Kalau biniannya mencari, padahal sudah inya di dalam makam tersebut, artinya makam tersebut ini kayak ini, inya ada tanggung jawab di rumah. Makan minumnya, pakaiannya ditanggung lebih dari cukup, ya kan? Dan laki tabung kalai urusannya menang bini sibuk mencari. Ada anak berapa ikung pulang, laki perlu juga, ya kan, umpamanya. Akhirnya nang binian ini inya kada mau merasa cukup, inya hendak lebih. Kenapa jadi hendak lebih? Ya tadi mencari karena mencari lebih. Kenapa lebih? Karena orang lain dijadikannya ikutan. Guru kita laisa syaikhuka man akhadta maqalahu wa innama syaikhuka man akhadta halahu. Guru kita lain yang kita duduk atau bergambar selfie lawan sidin. Guru kita itu siapa yang mengilhami, menginspirasi, mengendalikan pikiran kita. Ketika si artis Korea, ketika si penyanyi, ketika si pemain bola itu nang mengisi pikiran kita, aku hendak jadi kayak ini, aku hendak kayak si Din itu, aku hendak bisi kayak ini, aku hendak rambut kayak ini, aku hendak bisi usaha kayak ini, aku hendak motor kayak ini. Selalu orang lain dijadikan ikutan fabihudahu muqtadih. Ya kah? Itu yang dijadikan, berarti itu guru kita. Berarti itu nabi kita. Nabi itu diutus Tuhan untuk diikuti. Siapa yang kita ikuti itu nabi kita. Ya,
Maka innaka in tattabi' aktsara min fil ardi yudilluka an sabilillah. Mun kita ni asal ikut-ikutan, siap-siap yudilluka an sabilillah, tersesat, siap-siap hidup menderita. Ya. Kenapa? Nah, akan menjadikan standar itu orang lain. Ya, siap-siap hidup kadatan tenang. Ya. Orang standar Nabi standarnya sederhana, kita standarnya tinggi. Iya tadi. Nah itu salah. Itu motif pendorong binian atau lakian. Nah itu kadada puasnya. Lau kana libni adam wadiyan min dhahab dan temanannya pun adalah wadiyan dibari jar Rasulullah manusia ini dibari 2 lembah atau gunung tamas, minta 3, dibari 3 minta 4, sampai dia Rasulullah kalau dia mela'afahu ila turab, sampai hidungnya tertampal dengan tanah hanya mau merasa puas, yaitu mati. Ya, nah adapun binian bagawi pendorongnya bagawi sebab yang lain. Apa sebabnya? Lakinya ada tanggung jawab, ya Pak? Atau misalnya, ya Pak? Pengaruh sosial. Apa pengaruh sosial? Ini melihat seorang orang di internet banyak doktrin sesat, pemikiran sesat anak meracuni bebinian zaman ini, bahwa diantaranya bahwa ibu rumah tangga itu adalah gawian yang hina, gawian rendahan, sehingga ini banyak binian ketika ditakoni apa gawian ikam, oh ya ibu rumah tangga aja, yalah, inya merasa sopan mengaku ibu rumah tangga. Jadi standar manusia menyesatkan, standar manusia membinasakan. Standar Tuhan dan Nabi Muhammad itu menganggap ibu rumah tangga itu adalah semulia-mulia profesi, semulia-mulia pangkat. Maka karena itu isyarat daripada hadis yang kita rencang baca manaqib Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah menuju ke rumah Rasulullah, lalu jadi malaikat Jibril memadahi apa Rasulullah tuna. Jibril tuna apa Jibril? Dan Jibril Sayyidah Khadijah tuna menuju ke rumah dia. Ini membawa makanan. Padahal kan Allah Taala berkirim salam. Kenapa Allah Taala berkirim salam? Ya, padahal kan kabar gembira lawan Sayyidah Khadijah bahwa Allah Taala sedang menyiapkan apa? Rumah dari tiara macam-macam, nang kadada suara bising, kadada lelah, letih, puyuh lagi, nyaman pokoknya. Apa isyarat di dalam hadis itu bahwa masa iya Sayyidah Khadijah nang kayak itu pangkatnya, mulianya diberi imbalan di surga rumah aja. Pasti kan itu kita aja bunyi diberi istana lah, 7 lapis langit bumi lah, lebar pintunya, masa Sayyidah Khadijah rumah aja. Di situ isyarat bahwa kodratnya binian itu yang paling sempurna baginya dan paling mulia baginya di sisi Tuhan adalah menjadi ibu rumah tangga. Tapi iblis ini mengelabui kita, mendoktrin orang pulang mendoktrin kita ini. Jadi akhirnya binian pada-padanya hendak jadi wanita karir. Di luar karirnya hendak jadi wanita sosial lita. Repot, kacau. Mudahan Allah melindungi biar sampai di sini kayak itu. Lapah. Nang bujang mah amin benar nyari kerangannya. Ya, lapah. Apa dia? Ngalih sudah kita dikendalikan orang, repot sudah. Makanya izzatun nafs itu menyombongi diri itu dosa, tapi menghinakan diri sendiri itu juga dosa. Di antara kita disuruh Tuhan menjaga izzatun nafsi, kemuliaan harga diri. Kada mesti sombong menghina orang, kada. Tapi
sorong ada bisi kemuliaan harga diri nang wajib kita jaga, ya kah? Kananakan nih bukan ikam pondokan harus bisi prinsip kada aku nang mengikuti orang nang harus mengikuti aku kada perlu menyasah binian si A si B, ya kah? Mun biniannya kada mau lawan aku, ini nang rugi. Ada 1000 binian menghadangi aku, pas balik ke kamar menangis. Ya, artinya bibinian tak mintu juga menjaga harga diri di saat terutama di zaman wahini nang sudah harga diri itu terancam banyak godaannya. Menjaga itu ibadah nang luar biasa. Di zaman TikTok nih babinian terbuai dibawa kekawanan terbuai asa hendak juga sekira viral keren juga kayak orang, ya kah? Maka ingat akan itu tadi biniannya atau lakiannya nang ngaran keren itu nang ngaran cool itu orang nang harus menuruti ikam lain ikam nang harus menuruti orang, ya. Aku tuh di jalan nang bujur sudah ujar pondokan ya, aku ini di jalan nang bujur siratul mustaqim, ya kah? In tattabi' aktsara man fil ardi, kebanyakan orang, ya kah? Jadi ketika ikam tegar di dalam prinsip ikam, pendirian ikam, nah itu nang agak keren. Ini ikut-ikutan terus, karena kalau melihat orang kanan ke kanan, ke kiri masuk ke lubang biawak masuk juga. Nah, tadi lagi melihat internet rasa hendak kayak orang terus. Ya kan, tapi itu bang tadi izzatun nafsi tadi. Makanya tadi dasar bang, jalan kita jalan yang paling berdoa aja lagi sudah. Kita mendoakan anak mendoakan kuitan, mudahan sabar, mudahan kada terpengaruh, mudahan kita ini termasuk orang nang bisi pembimbing, bisi ilmu, bisi guru, dan dijaga oleh guru-guru kita yang sudah meninggalan nih dengan pandangan nazrahnya nih supaya kita ini ya tadi kada tergelincir tadi. Kena kita sambung ulang hikmah nang kedua ini juga masih ada lagi sedikit. Kita sambung dengan minggu akan datang, kita ulangi ya Pak, kita ulangi sedikit supaya lebih memanfaatkan yang sudah kita belajar bagi kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, diselamatkan dunia akhirat, dan dikumpulkan oleh Allah Ta'ala dengan orang-orang yang mengenalkan dan mengingatkan kita akan kemuliaan rahmat kasih sayang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan tadi kita dikumpulkan juga di akhirat bersama para nabi siddiqun syuhada dan guru-guru kita. Mudah-mudahan senantiasa kita menjadikan Nabi Muhammad dan pengikutnya Nabi Muhammad sebagai guru kita, bukan yang lain daripada manhaj Rasulullah dan para sahabat tabi'in. Dengan niat itu Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima wa khatim ma sabaqa nasrul haqqi wal haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wasallam. Allahumma rabbana wa nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan taqabbala. Allahumma nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa rahmatan wa rizqan min al-'amilin. Allahumma alhimna rushdana wa waffiqna lima fihi as-shawab wal hikmah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.